Cwldwd. Ac heddiw, oedd episod diwetha, is i ddim farw. Is i ddim farw. Mewn dan hwnna. Fi ddim yn farw yn Minecraft. Wow, dwi'n cychwyn mynd yn dda ar hwn. Dwi yn cychwyn mynd yn dda ar hwn. So, eisiau goff yn episod gyda gwneud hwnna. Just cael gwared o fo. Achos, dwi'n mysio fo. Achos bod dwi'n cael wneud hynna, oce? Da chi ddim yn dweud wrth fi beth dwi'n wneud, oce? Da chi ddim yn cael, oce? Oce, diolch. Oce, deg, dyna fo. Dyna peth yn ein eich yma. Oce, so. Lle dwi'n wneud hwn? Oce, dyna fo. Popio hwnna ar hwnna. Popio hwnna yn fyna. Oce, so. Rwan. Edrych ar hwn. Ydy hwn yn edrych yn top notch. Oce. Dyna fo. Ond gallu rhaid hwnna fyna ac hwnna fyna. Oce, dyna fo. Dyna ti fi. New and improved, guys. Oce. Actually, dwi'n rhaid eirin fyna. Chos. Na. Oce, dwi angen wneud shovel. O, na. Oce, dwi'n mynd allan i torri law coed. Well i fi fynd a mynd a lot o bren achos pam ddim. Oce. Oce, so be dwi'n trio wneud? Dwi'n trio cael coeden jungle ar top TV. Ys i just mewn dan hynna. A dwi'n meddwl, os dwi'n mynd â goll, wedyn byddai'n gallu ffeindio fo yn hawdd. Fysa'n gallu ffeindio fo'n hawdd. Oedd hwnna'n anodd. Oce, gorfod cael nhw nôl. Oce. So, hwn yw episode 6 neu 5. 6 neu 5, dwi'n yn gwybod, ond... Just kidding, sorry. Ond dwi'n meddwl eisiau just torri mic. No. Oce, be ti gorfod wneud, Tom? Be ti gorfod wneud, Cwldwd? Gosh, I'm supposed to dweud. Si bon o dweud enw fi. Oce, be dwi angen wneud, Cwldwd? Dwi angen just dal lawr y right trigger a wyt ti'n fod yn oce. Okay, so, be dwi am wneud heddiw? Okay, cwestiwn dda. Be dwi am wneud? Si ddweud chi. Ag rwan dwi'n gwneud hwnna ag hwnna. Achos dwi'n gallu. Achos dwi'n gallu. Ag rwan dwi am why? Bala dwi'n defnyddio Xbox One os da chi ddim wedi gwybod. Dwi yn Xbox One. Okay, so heddiw dwi lle mae o? Yna, hwnnw. Fyna, dwi'n gwybod. Dyna fo, dwi am rhoi boots. Dyna fo. So, be dwi'n wneud rwan
yw, dwi'n mynd ar dop coed y jungle a wedyn dwi'n trio cael, so, rach o ran. Na, ydw'n well ydyn neud ydyn byd? Yndi, mae'n rhaid un peth. So dwi angen cael 4 o hein, dwi'n meddwl. A wedyn mae'n gweithio. O, ges i un. Dwi'n meddwl. Oce, dyna fo. Oce, dwi pyn bach yn uchel, ond... Mae'n gweithio, yay. Oce, dwi'n mynd i fyny. Oh gosh, oce. Dwi'n gael ymlaen mynd i fyny. Dyna fo, dyna un... Ysgoro. Oce, wel, ma' hwnna'n weird. Oce, dyna fo, dyna fo. Oce. Rwan, dwi jyst gorau mynd ond a jyst masio. Torri. Dwi jyst gorau torri lot o coed. Oce. Gyd dwi wedi cael ydi jyst... O, dwi wedi cael 2. Oh, cool. Sy'n weld hwnna. Oce, so dwi jyst yn gwneud lot tan. So dwi jyst yn cario mlaen wneud o tan. Dwi'n cael 4. Achos dwi isio. A dwi angen cael 4 neu bydd o ddim yn tyfu. Ma' hwnna'n annoying. Wel, anifyr ydi ond, uncomfortable ydi ond. Saesneg, small. Dwi'n defnyddio pyn bach o Wenglish. Fel dwi wedi bod yn gwneud. Ac mae treiglada fi yn awful. Ac eto Wenglish. Okay. Okay, so. Dwi yn mynd. Okay, so sut ydw i am cael hyn? Dwi'n gorau edrych yn dail nhw. Dwi'n meddwl ffordd yma ydy'r ffordd da chi'n cael. Ydy'r ffordd da chi'n cael hyn. Wel, dwi'n cael neud time-lapse achos... Ia. Okay, dwi'n meddwl beth dwi angen neud. Dwi angen lladd y goeden. Gan mynd fel hyn. Gan mynd fel hyn. So, dwi angen lladd y blociau top. A wedyn mae gyd o'r... mae gyd o'r dail yn disgyn. Dwi'n gwybod pam, just... Mae o. O, os mae'n neis yn nhw hefyd. I wneud hynna. So, dwi'n gwybod bod dwi'n yn lladd y thingy, ond... Oh gosh. Okay, ges dwi ddim yn... Okay, ges dwi ddim yn cysgu heno achos bod yna zombies ag stwff wrth ymwyl TV. Ac dwi'n meddwl hwn bydd episode lle mae look fi jyst yn mynd a wedyn dwi'n meddwl. Better ti hwn. Oh! Yeah, gyda tree! Yeah, mae... Oh! Is weld un jyst yn disgyn? Neu dwi jyst yn fi jyst yn meddwl bod na un di disgyn. A'n jyst disgyn. Sorry, dwi'n bod yn mor paranoid achos... Oh! Find in! Yay! Okay. Okay, dwi'n angen neud run for it. O na, gynna ddim bwyd. Okay, dyna fo. Okay. Phew, dwi actually gallu mynd i gysgu.
Oh, waw, o'n i'n gwybod hynna. Bydd bwyd fi gyd I fyny ar sydd yn... Na, bydd ddim. Okay. Dwi yma I cael gyd o... cael gyd o stwff nhw. Pan maen nhw'n disgyn. O pan maen nhw'n marw. Dyna fo. Mae jyst yn hwyl, jyst yn gweld nhw gyd jyst yn marw. Mae jyst yn hwyl, actually. Mae jyst yn gweld nhw jyst gyd yn marw, jyst... What? What? Dwi angen cael bwyd ac yn gyflym. Hei! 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 Scarpod! Hei! Hei! Goodbye! Os ydyn nhw'n lladd fi, wel dwi'n colli popeth. A dwi'n mynd licio colli popeth. Sorry. Okay, dwi angen gwneud ystol. Edrych yn ddigwydd. Okay, mae dyna fo. Okay. Okay. Guys, hwn di'r ffordd i'n fynd i'r top. So, dwi angen mynd fyny fy ma. Fyna. A fyna. Fyna. Dyna. Dyna fo, ond be dwi'n gwneud rwan ydy bod dwi am rhoid rhywbeth rownd efo. Achos dwi eisiau bod yn saff. Ag, tylwch chi bob amser bod yn saff ar diwrnod tan gwyllt sydd heddiw y 5. So, bydde definitely ddim wedi cael I uploadio erbyn y 5, ond dwi jyst yn deud hynna, achos mae ar 5 o rwan, ond bydde ddim allan erbyn y 5. So, mae probably fel 8, da chi'n gwylio fo. Wel, 8 mae wedi cael ei uploadio, achos mae neb yn gwylio ar fideos fi. Dwi wedi deud gyd y ffrindiau fi I licio a subscribio gyd o fideos fi. Dwi'n so, a maen nhw yn, achos, come on, mae gwyneb fi, os da chi'n gweld gwyneb fi, da chi'n gwybod bod dwi'n cute. Heads up, dwi'n cute. Dwi'n cute. Anyway. Okay. Dyna fo. So, beth chi'n neud, fel. Okay, dwi eisiau mynd fyny eto. Okay, dyna fo. Okay, dyna fo. Yay! Okay, be di'r 4 bloc top? So, mae yna 13, 13, 4, 13, okay. So, mae o'n 13, so mae, tala hwnna fod yn hwnna. Okay, so dwi angen cael fwy o blocio. A dwi angen cael bwyd. Dwi am farw o ddim cael bwyd. Oh, gosh. So hwn bydd y ffordd byddai'n farw. Ddim yn cael bwyd. Okay, dwi ddim yn farw heb bwyd oherwydd. O dwi yn cool. A dwi yn dŵd, sy'n meddwl bod dwi yn cool dŵd. Cool dŵd, cool dŵd. Cool dŵd, cool dŵd. Cool dŵd, cool dŵd. Lle mae o? A hem, I ffwrdd oedd o fi. Rude. Rude. Mae o'n rude I siarad I fi fel hynna. Dwi yn fach. Dwi yn fach.
Dwi'n fawr. Oce. A wedyn da chi'n ffeindio allan bod da chi'n recordio. Sorry, yeah. Sorry bod dwi'n existo. Just ble yn. Waw, dim hwnna yw. Na. 4 yn dio. Okay. Wy na, o'n i isio pen, phew. Dyna fo. Yna be maen nhw'n ddeud yw canol. Dwi'm yn gwybod, just... so mae yna 3 un smelter hwnna bod fyna. Hwnna ddim yn... Okay, hwn yn fyna. Cael gwared o 2 bloc yna. Ag... Okay, 2 a wedyn... O, dyna fo. Dyna hwnna a wedyn... 1, 2, 3, 4. Sy'n meddwl tala hwnna bod yn fyna, fyna, fyna a fyna. Okay. Dyna fo. A wedyn bydd yn trwy i fewn i thingy. So, yay. Ond dwi'n yn hwy'n fyna, achos... Na, achos bod dwi ddim isio. So, yay. Yay. So, dwi'n gwybod bod o'n fyna. So, yay. Hwna'n cymryd amser. Okay. Okay, there we go. Dyna fo! Okay. Dyna fo. Batman! Ag wedyn dyn ni am aros tan mae hyn yn cael yn tyfu. A wedyn, dyna diwedd pennod 7 dwi'n meddwl! Bod yn cool dudes!